Абжьы зхо ауаҩы ашәа ихаҭа даԥшаауеит. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс апроект ҿыц аларгалеит ақыҭақәа рҿы. Аконгресс алахәылацәа рҟынтәи иҟоуп ашәа зыцааиуа. Убри алагьы ргәы иҵхоз апроект ашәақәа ақыҭақәа рҿы анагӡара алыршахеит. Дара еихон ақыҭақәа рахь еицырдыруа ашәаҳәаҩцәа рыманы, амузыка атәы еилызкаауа ралԥшааразы. Џьгьарда унхозар, мамзар Ԥақәашь унхозар, уа ааигәа-сигәа астудиақәа ааӡам азыҳәан, ҳара ҳцаны мастер-класс ҳасабала иҟаҳҵон, нас убра ргәы ишаҭахыз, ргәы иаҭахыз ашәа, мамзаргьы ашәа нҵаны ирымазҭгьы ажәақәа, ашәа ҿыцны еиҭаҩны ирзаҟаҳҵон ахәыҷқәа, аԥара мшәаӡакәа. Уи адагьы даараӡа ихадоу проектуп, избанзар зегьы аиуристра, аекономистрахь имцарц азыҳәан, ари Аԥсны аҟазара иҿиаларц азыҳәан ашәаҳәара ҟаларц, акәашара иаҳа ирацәахарц, амузыка, аԥсуа музыка иаҳа ирацәахарц азыҳәан абарҭ рҩызцәа апроектқәа даараӡа иаҳҭахуп. Апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны ақыҭа хәыҷқәа рзы аҟаза иклассқәа рзымҩаԥыргон. Баша амикрофон ииашан акышьа инаркны, ашәа ушызнеитәу аҟынӡа идырҳашаз аԥышәа рацәан. Исымоуп ахәыҷқәа 10-ҩык, аус зцызуа, аха уи апроект аҿы иалахәуп ҩыџьа, илыхьӡуп Ладариа Асиаҭ и Лана Карамышева. Шәырзыӡырҩ. Апроект иалагӡаны аиҿкааҩцәа ахәыҷқәа ашәа аԥҵараҿы ацхыраара рырҭеит, ирымаз ашәақәа ҳаамҭа иақәшәан аус адырулон, рыбжьы астудиаҿы ҿыцны иҭаҩны ирыцхраауан. Убасгьы еицаԥырҵаз ашәақәа 10 рҟынтәи ԥшьба аклипқәа рылхын дара рымчала. Ҳазнеиуан убас, уажәы сара снеир, ахәыҷқәа ашәаҳәашьа шыҟоу шәзеиҭасҳәоит ҳәа салагар, усҟак аинтерес роуӡом, аха еицырдыруа ашәаҳәаҩцәа ануцу, дара ринтересгьы иаҳа иацлоит, шәазхәыцыргьы, абри ахәыҷы дтәоуп, сыздырам, ателевизор ала дрыхәаԥшуеит аиҳәшьцәа Берзениа ԥҳацәа, мамзар, сыздырам, Авто Канџьариа, Џьими Шәманиа, убырҭ иахьрыхәаԥшуа, нас абри амастер-класс аҿы ианаалак, ианырбалак, убас ргәы иахәоит, уи аԥхашьарагьы, аԥхьа хәыҷык иԥхашьоит, иԥхашьоит, нас игыланы афотоҭыхымҭақәа ҟарҵоит, ашәа еицырҳәоит, игәырӷьаҵәа, избанзар, ҳара ҳмастер-класс аҿы арҭ амузыкалтә ахьӡу, агитароума, мамзаргьы пианиноума, убырҭ наҳгалон, ииаша ицо абжьы ҟаҳҵарц азыҳәан. Нас ахәыҷқәа ианырбалак еилагон, даараӡа аинтерес роуан. Ашәа зҳәо аҿар ралԥшааразы апроект араҟа иаангылаӡом, адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс аԥхьаҟа уи ахырхарҭала аусура иацырҵоит. Иҟалап ахәыҷқәа рҟынтәи аԥхьаҟа аӡәы дшәаҳәаҩны дақәгыларгьы. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Нарсоу Ҵелкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.